sikwenza nini? Lo msebenzi wenziwa kwibanga lesithathu. Wenziwa ngoLwezibini xa kufundwa ngezandi. Ngoba kwibanga lesithathu abafundi kufuneka bazazi izandi, ukutsho oko iifonimi neegrafini zolwimi lwabo. Ngenxa yesi sizathu, ugxininiso lukhokelela ekuphuculeni upelo. Iveki nganye igxininisa kwingxaki eyahlukileyo yopelo, laa nto sithi yi-orthography okanye yolwimi, ngeenjongo zokuphucula upelo lwabafundi. Emakwenziwa. Namhlanje siza kwenza ubizelo kwizandi ezibini ebesizenzile ngoLwesibini. Senze izandi ezibini u-b no-b. Ndiye ndabona okokubana abantu xa sibhala abantu ababhalanga amagama kakuhle, baneempazamo ezininzi abazenzileyo emagameni xa bewabhala. Babhidanisa xa bebhala u-b, umntu abhale ubani u-b. Ngoku ndifuna unimamele kakuhle phambi kokuba senze ubizelo, nimamele kakuhle nizowubona umahluko phakathi kuka-b nabani no-b. U-b isisandi esinye u-b. Sizenzile ke izandi zethu zozibini. Ndicela ke ngoku ukuqonda kokubana simamele kakuhle na, siyaziqonda na ngoku izandi zethu. Ndicela abantu abane abazozoma apha ngaphambile bazosibonisa ukubana bazenze kakuhle izandi, bazimamele, bayazazi ngoku. Ndicela wena Mthini, nawe Jojo, nawe Mtsi, nawe Xaba, ndicela nime apha. Lithini igama lakho? Iyabila. Iyabila. Sesiphi isandi? U-b. Mkhombe u-b. Yitsho igama lakho, uphinde igama lakho? Iyabila. Iyabila. Usebenzile Mthini. Jojo, siphela kwigama? Bala. Bala. Sesiphi isandi? Bani isandi? B. Utsho negama? Gama lakho? Bala. Bala. Usebenzile. Xaba, lithini elakho igama? Bhuba. Bhuba. Sesiphi isandi? Biza igama kwakhona? Bhuba. Bhuba. Usebenzile Xaba. Inam, lithini igama lakho wena? Baba. Baba. Sesiphi isandi? Sibiza? Ba. Ba. Biza esi? Ba. Ba. Phinda ubiza esi? Ba. Ba. Mamela, mamelisa kakuhle xa usibizayo. Biza? Ba. Ba. Biza esi? Ba. Ba. Biza igama lakho? Baba. Baba. Kwezi zandi zibini sesiphi esinesandi sakho? Ba. Ngubho. Usibonile ngokuba sesi kuba ngubani? Ngubho. Ayingobani? Ayingobo. Usebenzile ke kakhulu. Thank you. Senze kakuhle klasi, sizawuziqhwabela.